Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ riet thok English kɛnɛ riet thok Naath. Essential word relating to school kɛnɛ ti banɛ nyuak kɛɛl ɔni. Banɛ jɛ tuk kä mɛ nhiam, mɛ nhiam mɛ school. School mɛ lotdɛ duel gɔ̱rä. Duel gɔ̱rä, school lotdɛ duel gɔ̱rä. School director, mi ca wä school director, lotdɛ ni kuäär duel gɔ̱rä. Kuäär duel gɔ̱rä. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëëdi dɔ̱ŋ dee gɛr gua̱a̱th ɛmɛ. Kuäär duel gɔ̱rä. Kuäär duel gɔ̱rä. Okay. School director lotdɛ ni kuäär duel gɔ̱rä. Mi ca wä teacher. Teacher lotdɛ ni ŋi̱i̱c. Teacher ɛ ŋi̱i̱c. Teacher ɛ ŋi̱i̱c. Mi ca wä teachers lotdɛ ni ŋi̱eec. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ student. Student mɛ lotdɛ ni dho̱o̱l duel gɔ̱rä. Tha̱a̱ŋ gua̱th ca dee cɔl dho̱o̱l duel gɔ̱rä, dee cɔl di, dee cɔl gat duel gɔ̱rä, gat duel gɔ̱rä. Ɛnɔnɔ dee kɔn gɔ̱r nɔnɔ. Dee a la gat duel gɔ̱rä. Kɔn student nyuuth ɛ rɛw, nyuuth ɛ nyal kä nyuuth ɛ wut ɛn gua̱a̱th ɛmɛn. So dee kɔn cɔl di gat duel gɔ̱rä. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ dee a la mi ca gɔ̱r ɛ monitor. Monitor puɔ̱ny ni lotdɛ ni kuäär class. Monitor. Monitor ɛ kuäär class. Mi ca wä monitor lotdɛ ni kuäär class. Mi ca wä desk lotdɛ ni kɔm. Desk lotdɛ ni kɔm. Ala kɔm ala buɔ̱ŋni a lath kɛ wi̱i̱dɛ cɔalɛ desk. Kɔm. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ blackboard. Blackboard lotdɛ ni ko̱l gɔ̱rä, dee cɔl ko̱l gɔ̱rä, kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n la ŋɔak la ka gɔ̱rä kɛ thi̱n, cɔalɛ blackboard. Blackboard kuël ɛ la mɛn ca̱rä, tëëkɛ mi cɔalɛ whiteboard bäni. Whiteboard bä ɛ ko̱l gɔ̱rä. Nɔnɔ kiɛ dee cɔl di ko̱l gɔ̱rä mi ca̱rä. Mi ɛ whiteboard dee cɔl ko̱l gɔ̱rä mi bo̱rä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, blackboard lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni ko̱l gɔ̱rä. Nɛmɛni ɛ chalk. Chalk mi lotdɛ ni cɔalɛ sabashir, kiɛ cɔalɛ chalk bä, dee cua jɛn chalk. Chalk ɛmɛn da̱a̱n la na gɔ̱r kɛ jɛ kä ko̱l gɔ̱rä mɛn ca̱r kiɛ ko̱l gɔ̱rä mɛn bo̱r. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö chalk lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni chalk kiɛ sabashir. Duster, duster lotdɛ ni cuuth. Cuuth ko̱l gɔ̱rä. La ko̱l gɔ̱rä mi ca duɔ̱r ca gɔ̱r kä go̱r ɣöö cuɔth kɛ jɛ, ba duster ba jɛ use ɛnɔnɔ. Duster ɛ kɛl mi gɔaa kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee cuɔth ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛ wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Boarding school, boarding school mi lotdɛ ni duel gɔ̱rä mi tiɛt kɛ gaat thi̱n. Boarding school lotdɛ ni duel gɔ̱rä mi tiɛt kɛ gaat thi̱n. Mi ci gat ci naŋ kä boarding school, naŋ ni jɛ duel gɔ̱rä kä mi wa gaat wa kɛ tiɛt thi̱n. Dee gaat dee kɛ gua̱a̱th thi̱n ci kɛn dee bi raar. Dee gaat dee kɛn mi̱eth bä dee kɛn jek thi̱n. Dee gaat dee kɛn tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɔalɛ di, cɔalɛ boarding school. Ɛ duel gɔ̱rä mi tiɛt kɛ gaat thi̱n. Kiɛ duel gɔ̱rä mi tiɛt kɛ ni ti kɔn ti la dhɔl duel gɔ̱rä thi̱n kiɛ nyier duel gɔ̱rä. Cɔalɛ di, cɔalɛ boarding school. Dɔ̱diɛn mɛ gua̱a̱th mɛ, bɛ la textbook. Textbook ɛŋu lotdɛ mɔ? Textbook lotdɛ ni buɔ̱ŋni duel gɔ̱rä, la buɔ̱ŋni kɔn kuën a kɛ kɛ, cɔal kɛ kɛ di, cɔal kɛ kɛ textbook. Textbook a buk duel gɔ̱rä mi la kuɛn kɛ ŋuak. Mi la kuɛn kɛ, lo mi ca gɔ̱r ba cɔl textbook ce̱tkɛ dee kɔn cu kɛp, mi ca biology ca lar, biology ɛ textbook. Social science ɛ textbook. Kiɛ ni bok ca gɔ̱rɔ, mɛn ŋi̱eec kɛ gaat duel gɔ̱rä kɛ jɛ cɔalɛ di, cɔalɛ textbook. Nɛmɔ dee yɛn ɛ kɛp nɔnɔ. Ti kɔn kɛ exercise book. Exercise book gua̱a̱th ɛmɛ mi lotdɛ ni buɔ̱ŋni dho̱li duel gɔ̱rä. Buɔ̱ŋni dho̱li duel gɔ̱rä exercise book. Ɛn exercise book lotdɛ ni buɔ̱ŋ tin kɔn tin gɔ̱r na kɛ kɛ. Cɔal kɛ di, cɔal kɛ kɛ exercise book. Buɔ̱ŋni dho̱li duel gɔ̱rä tin gɔ̱r naath kɛ kɛ, cɔal kɛ kɛ nɔnɔ. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn, nɛmɛ cɔalɛ classroom. Classroom mi lotdɛ jɛnɛ. Duel ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n. Duel ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n cɔalɛ di, cɔalɛ classroom. Classroom lotdɛ ni duel ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n, classroom. Duel ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n. Ti kɔn kɛ pencil. Pencil jɛn cärɛ kɛ galam jiaath. Dee kɔn cɔl ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱r mi la na gɔ̱r kɛ jɛ. Kulɛ la galam jiaath dee cɔl i̱di, dee cɔl i̱ rashash, kiɛ dee cɔl i̱ rasas, kiɛ galam jiaath inɔnɔ. La cärɛ kɛ pen. Mɔrɔdiɛn ɛmɛ dee la mi cɔal kɛ pen. Pen bäni ɛ galam wal, lam mi lɛt kɛ wäl. Pencil cɛ lɛt kɛ wäl, la ŋa̱t kɛn jiath bɛ yo̱o̱ lɛt. Nɛmɛ galam wal ɛ jɛn cɔal kɛ pen nɔni. Ɛ ti kɔn kɛ mi cɔal kɛ bal, sorry, cɔal ball point. Ball point ɛmɛ galam wal in di̱i̱t. Ala ball point cɛ rɛ kɛ mi la cɔal kɛ marker mi la na ŋi̱i̱c kɛ jɛ kä whiteboard. Cɔalɛ di, cɔalɛ ball point. Galam wal in di̱i̱t, ball point. Ti kɔn kɛ eraser. Eraser jɛn puɔ̱nydɛ cuuth. Okay, ti kɔn kɛ rubber bä, rubber jɛn bä cuuth. La cuuth galam ɛ jiath. Ala mɛ la cuɔth kɛ pencil. Mi ci duɔr ci gɔr kɛ pencil, bi wä cuɔth kɛ ŋu? Bi wä cuɔth kɛ eraser kiɛ bi wä cuɔth kɛ rubber. Ɛ kɛn wä ti kɔn ti la yuɔth kɛ tɔ̱tɔ̱. Eraser ɛ cuuth kiɛ rubber ɛ cuuth bä. Ti kɔn kɛ paper. Paper kɛ warɛga. Paper cɛ kɛ warɛga. Kiɛ warɛga nin kɔn in la gɔr kɛ na. Any paper, dee la piece of paper mi ca gɔr kiɛ mi kan gɔr. Ɛn warɛga mi gɔr na kɛ jɛ. Ɛn ɔ cirɛ kɛ ko̱l gɔr bä dee kɔn cɔl inɔnɔ. Ba cɔl idi, ba cɔl i paper. Ti kɔn kɛ page. Page ɛ warɛga kɛl. Page ɛ warɛga kɛl. Mi ɛ jiɔ page ŋu bi lar ɛ warɛga kɛl. Mi kɛ pages kɛ warɛga ni ti ŋuan. Bi dɛkdiɛn bi cu ŋa̱c inɔnɔ. Ɛn i̱ banɛ nyɔk mi jɛ kɔn kä ŋi̱i̱cdädiɛn cu jɛ pär ji̱n ɔ ji̱n bi channel bi jɛ support bi subscribe kɛ ɣöö mi tëëk mi ca lar i̱ bi cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth bia te mal.